Arta kijum pen piso ke-en atum kangsai pedoji pu aron kepangdak pon ateng Karbi Anglong arlo along ta bang 100 sose sarmarso atum phatek kejang. Sonsi kedamtang Arkoi niphai kethom arni Karbi Anglong Live pen Uttar Borbil Outpost lapen Bokolia Police Station along kahumri dam pangchengsi arta kijum atum penan piso ke-en longle pu aron kebi pen ajok non kedobom asorkar pen puthot ahukum kepaso pon mate ardi piponsi kenep kangnang kecheng pon. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen puthot along along sonsi a police station along nelitum nangkahumri mate nangkelang ritarlip ateng nelitum pini nangthek longlo. Athe kedamtang aningkan melo bangso Act, Child Marriage pu Act isi pangdak lo. Labangso angbong penang aso sorkar nangkevang pen ajok penang an aso Act ateng pen lang keklem kedam pon dolo. Lapen labangso ateng pen arta kijum hek atum penan piso ke-en pen kedo-en ko. Lasi laso angbong pen Doringtipi Outpost mate Uttar Borbil Outpost lapen dak Bokolia Police Station along nelitum nanghumrilo. Laso ateng pen nelitum kethek pon long penang an do, lasi neli amen puponpo, alangtum non apor ke alangtum nep ingnangsi alangtum nonpu ke dak phatek along beng ponlo lapen Doringtipi Outpost along abang haladak Howraghat Police Station alongsi haladak phatek beng ponlo. Laso ateng pen nelitum pini kelong pon ke lahenlo, Bokolia along pen kelong pon alam ke lahenlo. Amen ke lake Raju Bordoloi, alangli rong ke Tarabari lapen Soitojit Bordoloi, Kasumari, Samurjyoti Bordoloi, Kasumari, Dipjyoti Bordoloi, Majurbari, Vivekam Nanda Deka, Majuri, lapen Kisan Terang. Laso ateng pen police atum kangnang ponlong Uttar Borbil Outpost along pen bang throk bangphu atum aphan raikom saikhi atum nep ingnangsi phatek kebeng asai klem ponlo. Lapen halapu Howraghat ahavar along lapen Bokajan along tame kenep asai deng ponlo. Lason thakthaksi prekjam adim along tame raikom saikhi atum pen lapuson asai deng ponbomlo pusi birta longdun. Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.